ខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំសូមអនុញ្ញាតគោរពនិងជម្រាបសួរដល់បងប្អូនកូនក្មួយសិស្សគុណចិត្តឆ្ងាយទាំងអស់ជាទីគោរពថ្ងៃនេះថ្ងៃពុទ្ធលោកគ្រូមហាជុំនៅក្នុងរាត្រីកាលដ៏សែនមនោរម្យនេះសូមការអនុញ្ញាតពីសំណាក់បងប្អូនកូនក្មួយសិស្សគុណចិត្តឆ្ងាយទាំងអស់មកជួបលោកអ្នកសាជាថ្មីតាមរយៈការឡាយផ្ទាល់នៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook ដែលលោកគ្រូមហាជុំកំពុងតឡាយនៅក្នុងភេកផ្លូវការរបស់លោកគ្រូដែលមានឈ្មោះថាអៀងគង្គាហើយលោកគ្រូមហាជុំកូនស្រីមុំគាត់ថាគាត់ចង់ស្ដាប់កូនស៊ីណាតជម្រាបសួរលោកគ្រូខានបានមើលលោកគ្រូប៉ុន្មានថ្ងៃហើយនឹកលោកគ្រូណាស់បានអរគុណកូនស៊ីណាតណាថ្ងៃនេះលោកគ្រូបានមកជួបកូនចៃសិស្សកូនម្ដងទៀតហើយបាទកូនហៀងគឹមវ៉ុន ជម្រាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំរងចាំលោកគ្រូជានិច្ចកូនយួនសវីកូនចៅដតីទៀតណាបាទអញ្ចឹងសូមនឹងអនុញ្ញាតបង្ហាញជូននៅជោគជតារាសីបងប្អូនសិស្សគុណទាំងអស់តែម្ដងដើម្បីឲ្យលោកអ្នកកុំឲ្យទន្ទឹងរងចាំយូរថាតើបាទជោគជតារាសីប្រចាំថ្ងៃរបស់អស់លោកអ្នកនៅថ្ងៃស្អែកនេះឡើងឬមួយក៏ចុះឬមួយក៏យ៉ាងណានោះ បាទឥឡូវនេះខ្ញុំសូមទស្សន៍ទាយជូនតែម្ដងកុំឲ្យកូនចៅសិស្សគុណទាំងអស់លោកមានការព្រួយបារម្ភឬក៏លោកមានការទន្ទឹងរង់ចាំយូរថាលោកគ្រូអស់ចេះតែអូសបន្លាយនិយាយទៅវែងឆ្ងាយអីអញ្ចឹងណាបាទមិនឲ្យវែងឆ្ងាយទៀតទេសូមជម្រាបជូនតែម្ដងឲ្យកូនចៅទាំងអស់ក៏ជួយសែនៅវីដេអូរបស់លោកគ្រូផងបាទកូនពៅមាសអរគុណកូនកូនកុសលនងបាទខ្ញុំសុខសប្បាយជាទេកូនបាទកូនពៅឌីអ បាទអរគុណដែលបានជួយแชร์កូនយួនសាវីបាទកូនសុនសុចិនដាកូនអ៊ីតស៊ីថាកូនចាន់កញ្ញាហើយនិងកូនជៀនហួតកូនដតីទៀតណាសូមអភ័យទោសបើសិនជាលោកគ្រូមិនបានអានខមមិនឲ្យអស់គ្នាទេសូមការអធិស្ឋាន លោកគ្រូនឹងចាប់ដើមនៅការទស្សន៍ទាយជូនកូនចៅសិស្សកូនតែម្ដងកុំឲ្យកូនចៅទន្ទឹងរងចាំយូរបាទអូកូនកំលែងសំណពចិត្តកូនសម្លាញ់នៅខាងខេត្តកំពង់ចាមបាទយូបាទឥឡូវនេះបានជួបកូនមកវិញហើយមិនមានអីទេមានតែសុំជូនពរជូនជ័យដល់កូនចៅកំលែងសុំឲ្យកូនមានលាភសុំឲ្យកូនមានជ័យសុំឲ្យកូនប្រាថ្នានៅកិច្ចការអីសុំឲ្យបានសម្រេចដូចសេចក្តីបំណងផងប្រាថ្នាហេងៗនៅក្នុងឆាកជីវិតរបស់កូនណា បាទកូនធីរីកូនមាក់អាប៊ីកូនដតីទៀតខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបិទបញ្ចប់នៅក្នុងការអានខមមិនកូនចៅត្រឹមតែប៉ុណ្្នេះហើយលោកគ្រូនឹងចាប់ផ្ដើមទស្សន៍ទាយនៅជោគជតារាសីជូនដល់កូនចៅប្រុសស្រីតែម្ដងថាតើរាសីរបស់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំទាំង12ហ្នឹងឡើងឬមួយក៏ចុះឬមួយក៏ធ្លាក់យ៉ាងណានោះសូមលោកអ្នករងចាំទស្សនាហើយក៏ រងចាំតាមដានទាំងអស់គ្នាណាថាតើយើងមានលេខសំណាងលេខអ្វីហើយយើងប្រើពណ៌សំណាងគឺពណ៌អ្វីដើម្បីឲ្យយើងហេងដើម្បីឲ្យយើងមានលៀបដើម្បីឲ្យយើងមានជ័យណាបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមការអនុញ្ញាតទស្សន៍ទាយជូនតែម្ដងយើងផ្ដើមដំបូងគឺនឹងទស្សន៍ទាយរាសីប្រចាំនៅថ្ងៃស្អែកជោគជតារាសីកូនចៅប្រុសស្រីដែលកើតនៅឆ្នាំជូតគឺរាសីរបស់អស់លោកអ្នកមិត្តស្ជុំ រាល់ការបំពេញកិច្ចការងារអ្វីរាល់ការធ្វើអ្វីនោះគឺប្រព្រឹត្តទៅដោយល្អប៉ុន្តែមុននឹងប្រព្រឹត្តទៅដោយល្អសូមលោកអ្នកខមមិននៅលេខសំណាងមួយសិនគឺលេខ488លេខសំណាងលោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតគឺលេខ488ពណ៌សំណាងលោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតគឺពណ៌ខៀវលេខសំណាងលោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតលេខ488ចំណែកឯពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខៀវ កូនចៅសិស្សគុណទាំងអស់ដែលកើតនៅឆ្នាំជូតសូមខមមិនលេខសំណាង488ហើយក៏ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខៀវនៅថ្ងៃស្អែកនេះការបំពេញការងារប្រចាំថ្ងៃការលក់ដូររកស៊ីឬមួយក៏ការប្រកបរបរចិញ្ចឹមជីវិតសម្រាប់កូនចៅប្រុសស្រីដែលលោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតគឺប្រព្រឹត្តទៅធម្មតាមិនមានឧបសគ្គណាមករារាំងហើយក៏មិនខាតដែរ មានគេហៅថាដំណើរការទៅធម្មតារលូនណាមិនខាតបង់ទេហើយក៏មិនទទួលបានលៀបអីធំដុំដែរប៉ុន្តែអ្វីដែលធ្លាប់រអ្វីដែលធ្លាប់ធ្វើគឺនឹងទទួលបានល្អទៅតាមដំណើរការនៃជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់អស់លោកអ្នកលោកអ្នកធ្លាប់លក់អ្វីលោកអ្នកធ្លាប់ធ្វើអីគឺបានដូចបំណងណាបាទគឺដំណើរការទៅល្អដំណើរការទៅរលូនអត់មានអីដែលជាការ
sông tốn á bông bồn sông mà chia sải bông bồn á sông mà chia sải mệt tên bà cứ mình miên ấy đại chi ông bà xã nà mũi màu rìa ráng được nông ca luôn nơi và chạm ngay rồi bông bồn tới cứ dương phục vật tới đòi rồi luôn phục vật tới đòi lọ lục nẹt lục đô ấy có bán lục nẹt vừa ấy có lọ lục nẹt vừa ấy có chụp giấy chụp nuôi chuông đô ca cho cha cạch ca xem lúc co rồi mấy bàn tới đòi bà xã chúng buộc cả thưa đồng nào tới ti chết ti ngay với con trai để cả đời chăm chút lục lưu trong chuẩn bị chun thác cứ bậc bậc tư đòi rồi luôn á ở miền ông bà xã nam mò đèn xe hơi cọt miền cột mạng nam mũi màu cả lá ứng chúng buộc ở lục nẹt để cả đời chăm chút nụ tề bà chăm chút ban ngày thái dương chơi tới ti chết ti ngay chơi tới cả lại nào cọt đói cứ xong bọc cứ là ông bà xã thái thán á mình miền ấy đài phơi ao dương miền cà chuột nơi pành há rồi mỗi cột ruột thạ nam mùi nụt tê nát bà trong này ai pành há sốc cập hiệp vĩnh cứ lúc nẹt cà chăn chút cứ chập đam chư hái bong bổ nát bà chứ chư bị ngay đi tới nẹt nẹt cà chăn chút đấy sốc cập hiệp ở sơi lọ tê sốc cập hiệp ở sơi sư lô tê tam chương lệ kịp rạp nát nhôm kêu mà hai chúng mình men đặt mình đặt xa rồi mỗi cột hai chục ngư ở lúc nẹt tê bàn tay lúc nẹt chư hái nẹt chấn lục nẹt đại ca chăn chút thay sai ní cứ bình nhấp thay toàn sốc cập hiệp ở bàn lọ và xà và sân chia dương mình toàn chư thế dương và giặt sốc cập hiệp bàn tay và sân chia dương chư hái coi dương trời tại thay ra xà sốc cập hiệp đại ca từ tu tiên nơi nam bằng cơ rưu môi coi dương bị nứt sốc cập hiệp ở bàn cho chi bạch chạm bà mình đôi chân tế lục nẹt nâng miền bành hà sốc cập hiệp hay bị prua tha dương mình trong chư thế bạn tại bởi chư hái dân tây tại thái đã xa sọc cập hiếp dân tây tập trịa bàn dân mình trong ao chư tế bạn tại dân tây cà bìa hai ca đây được khủ bán chùm hiếp nâng bởi chạy chùn đo con trai sơ cún mình mến đã tùm nế hai co mình mến đã bằng đá xa con trai tế cứ lục rú con tại trong prap con trai thá lục nghẹn tây tại bởi dạng chùm búa chùm ngừ chúng phụ bánh hà sài hà vinh rồi viên cú sẽ có bà đầy bà bốn rồi viên cú sài cầm lọc cầm mông bà rõ nè rì ấy tiết sao nó cứ nhầm chẳng bà rạp thá cứ mình miên phía bà em là hai em tế hay còn mình miên ca tự cuộc bọc báo chú bà khai kinh đại cứ bà rạch tới đời lõ bà rạch tới đời thoa mà đà ná bà cú sài thoa mà đá mình sẽ ấp lùm một khăn phê tế hay còn mình miên ấy đài chìa chùm lệch mũi đài dương bà bò rưu mũi cổ khắc đáy sắp tới chìa đài lúc nẹ đại ca nơi chân nam chút ní cứ là ô bà bây thái thả ná cứ rì xây rô bà ọ lúc nẹ đại ca chân nam chút nú cứ mật xóm lê xâm náng cứ lê buôn rơi bài sập rằm bấy bò xâm náng cứ bọc hiểu đôi chân nét nhóm xông ai con trai pro srei đại ca nơi chân nam chút không bằng video cứ lê buôn rơi bài sập rằm bấy hai cổ xe nơi ca lai rô bà lúc rù nơi không khai ní đã lê buôn rơi bài sập rằm bấy đôi kìa à vậy đại lục nè bà cọp càng nghe bà chạm thay nó cứ là ô bà xa thay thá ập miền khát ập miền bằng ấy tế cả thuốc đồng nào tới ti chết ti ngay lục nè đại ca nơi chăm chú coi là ô đái bần tái bà dạp bà dạy sốc hợp hiệp bằng tích nơi thay xảy ni bánh hát sài hà mình miền phiếp rò cam rò cốc rưu có mình miền phiếp ấy cả làng tiền chẳng lục hủ chun bơ ná bà con trai bà xa thay thay ô đại ca nơi chăm chú xông mà lục nè miền liếp xông mà lục nè miền chế xông mà lục nè bà tên ca nghe thua vậy cả đói cứ ở miền liếp ca nghe vậy cả đói xong ở miền cháy xong ở miền lùi chốn xong ở miền liếp hay xong ở khai thì chỉ là miền cực cực như cũng ở miền phía bà đang xe nơi thay xài đi ở con đá chung bớt đón con trai đại ca nơi nông chắc nằm chút tên ọc niệm bà tốt mà tiết lục rưu xong tôi tiết chung đón con trai đại ca nơi chắc nằm chắc lơ mình mà đón bà chắc nằm chắc lơ đi xây ra bỏ lúc nẹ nơi thay xài đi cứ mật chung đôi khía mình láng hay còn mình cho đáy cư mật chung chơi đi xây mật chung lê sầm nám của mùi rồi hà mũi qua sầm nám qua khó hồn lúc nẹ đại ca chân nam chơi lực rùi chân chùm liệp chung thá đi xây là bỏ lúc nẹ bởi trăm ngày bỏ hoa đi xây là bỏ lúc nẹ cư mật chung lê sầm nám cư lê bầm bây bầm mùi rồi học mũi bà lê sầm nám của mùi rồi học mũi qua sầm nám qua khó hồn lúc nẹ đại ca nơi chân nam chơi nơi ngày dạy ní ca nghe và co bò rô xì và chạm ngay ca nghe và co bò tổ tù tiến cư miền phê bà luôn lò và xá ở miền ấy đại chỉ ca ràng xế hay co mình miền ấy đại chỉ hoa rộng khán đại thua ở dương khát bóng rưu mối cột thua ở dương nâng bắt bóng nơi chùm nổ đại bà này thay dương thua bò ấy dương thua ấy cứ
và xá hai có thầy thà là ở chụp chơi nát hoặc miền ấy đại chiếc hiệp và cảm bảo có hay ở miền ấy đại chế cả khát bằng đủ tì ca thua đập ná tới ti chất ti ngay là bọn lục nẹ để cả nơi nằm lấy lục rù chọn chụp điệp chung thác cứ miền hiệp và xá sử vật tập hiệp tên tây tên màu nát đồng ná đồng bỏ dưới tụ bây chiếc đồng ná cầm sáng cách đấy đồng ná tới bà có bỏ bỏ ai chi và cam trình châm chỉ vật cách đấy cứ lục rù chọn chụp điệp chung thác lục nẹ để cả nơi nằm lấy để miền lê sầm náng bồn mùi rồi hà mùi bò sầm và xa hay có chụp cháy hay có rị châm ra ấn xâm rạp ở lúc nẹ để cái nơi chân nằm chân lời phong đài và tốt mà tiết đờ bà dư nghỉ dây ổng phi bà nhà hà sốc hợp hiệp vĩnh cư nẹ cái chân nằm chân lời sốc hợp hiệp lọ mình ạ à, có hay có mình miền cá chư đôi lúc nẹ để cái nơi chân nằm chủ tế bà chân nằm chân lời con trái cứ sốc hợp hiệp lọ bằng tay bởi dương cần lết mà mơ bà nhà hà sài hà vĩnh lúc nẹ để cái nơi chân nằm chân lời lúc rưu trong dùm liệp chôn tham miền phía bà cảm bà câu chân mối kh nơi thay sai ní nẹt đại ca chín năm chớ sẽ cái đây sai ha rồi viên cái đây bỏ bốn rồi viên cù sai ấy tiệt sau nút cứ miên phía bờ cam bờ cốc chùm mũi khnề bằng tê chấn sông ao côn trai tiền o đại ca nơi chín năm chớ sông ở miền ca ở một hai bảy giặt bịa bảy giặt đấy thì lôi dương này dây tới về miền ca chơi đôi chua từ can cù sai đại chia phe này dĩa đại chia xóa mấy rồi mới có đại chia nẹt đại cổng pu luồng chặt rồi bỏ dương thua cái ạ âm sập quần chất thua cái khăn thua cái sầm ba chùm mũi dương à vậy đại căn tai lỗ à vậy đại căn tai bớt sao tiệt nút lục nẹt đại ca nơi nông nằm lời nơi thay sải nít lục ru trong chùm điệp chun thá cứ lục nẹt bây giờ bây giờ ở miền tây bà hãy mở sân chi lục nẹt đại cổng phong tây tam tam tu sơn á cả tu tia nơi chùm chỉ ta đi xây là bỏ lục côn trái đại lục ru bàn mười chun nít cứ sông ở côn trái thằng ó đại miền xa mây chân nằm chơi đại miền cù sài cá chân nằm chơi đại miền cù sông sài cá chân nằm chơi sông ở miền cà prong phải giáp biển sông đầy khi lô sài nâng tới xây quạt đắt quạt cam tên để dây tới việc lực lúa cam tên để dây tới thưa ở bạc qua đó là rõm dương dương túc mình bán cứ thưa ở dương nước việc cam tại khăn cam tại thà tại chấn dương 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 ập một tới hay dương con để dây ở vậy đại chi cá sầm cua hay dương con để dây ở vậy đại chi cá sầm rung tới sầm đẹp ở lục nẹt đại cá nơi chăn chơi nước việt bản sọc sàn hay nát bài chấn được cú sông ao con trai sơ con tận ở đại cá nơi chăn chơi nước tụt tụt bản sầm nàng lõ tụt tụt bản cá chục cháy hay có hê hê nơi không chỉ vật phòng đài lúc nét đại ca nơi chân nằm lấy lục rù mà hai chung trong sự nghiệp chun thá à vậy vậy có lọ đá ở miền ấy tổ khó tế bằng thái phải dạp từ đường sài hà mùi tề chắc là bây tổ tuôn bàn điệp chế liệp sạc rạ vì à vậy thật ở nút sông ở lục nét đại ca nơi chân nằm lấy ní không bằng lê sầm náng cứ lê bồ mùi rồi hà mùi hay bò sầm náng cứ bò cỏ hôm hai cửa chui xe nơi video lục rù mà hai chung mối đã lê bồ mùi rồi hà sầm mùi nút lục nét nâng miền liếp nút lục nét nâng miền chế nút lục nét nâng bàn xong và có đôi ở vậy đại lục nét bong và thà lục rùm hà chúng xung chun post lo con trai prostrate tận off nát bà ở bàn lo chụp chơi nát bà sầm nang mừng côn bà chun post con sầm nang mừng côn nát ở miền liệp miền chơi ở hê hê nát ông bà sạp chẳng ai xong ở miền đi sạp bằng nát xong ở côn miền liệp côn sầm lan sầm nang mừng côn bà o côn nát bà to chụp sạch cái đây mà thiết trong sông tu tia chun lo con trai để cái nơi chân làm khá đi xây bỏ lục nẹt bài pro trăm ngày dạy đi con trai prostrate để cái nơi nông chân làm khá cứ rìa xây rồi bỏ lục nẹt lang cổ trở đại chạm khá rìa xây rồi bỏ lục nẹt lang cổ trở đại nát bóng bồn nát bàn nẹt để cả chạm khá cứ rìa xây lang cổ trở đại lê sầm nắng sầm rập con trai pro xây để cả nơi non chạm khá cứ lê bồng bờ rồi cài prang cứ lê bồng bờ rồi cài prám po sầm nắng cứ po sò lục nẹt để cả chạm khá lê sầm nắng cứ bồng bờ rồi cài prám bỏ sầm nắng cứ bỏ xó rì xây làng cổ trở đại chân nằm khá rì xây làng cổ trở đại lê sầm nắng bầm bờ rồi cài bằng lúc nẹ đại ca nơi nông chân nằm khá cứ rì xây là bỏ lúc nẹ làng cổ trở đại rõ ca bỏ khó bỏ bỏ chi và cầm xem xây nơi thay xảy ní cứ lúc nẹ miền liếp cứ lúc nẹ miền chơi cứ lúc nẹ hình lúc nẹ lụt đồ đắc lúc nẹ bỏ khó nơi cách ca nghe với có bán chùm ra có bán bật xa có bán thay thá lụt đồ đắc rốc xì miền bán thì chạy tới chung chùm rong chùm ra miền liếp miền chơi chôn mà tiết nơi thay xảy ní à vậy để dương thư đai mình chốt cháy có dương chốt cháy hay là bỏ đầy dương rèn xe và lo máu có
ai rụng to tranh từ vĩnh đái của bà mà thà dương lụa tùm nính hơi tùm nính đi việc cọp đa âm du lụa tránh có việc lụa tranh vĩnh ở vây đại dương kịch thà rèn xe có việc ai đọc lại vĩnh hơi ở vây đại dương cổng phung tờ rong trăm tùm nắng đại dương cổng phung tờ rong trăm nơi ở vây xuyên đại mình toàn miền trầm lõi nút nơi thay dạy đi lụa nẹ đại ca nơi trang khá có ai cho tuột ba nơi đầm nắng cua chỉ tì cọp chất phòng đài à với đại sầm khăn mùi tiết nút cà thôi đồng ná tư ti chất ti ngái sầm đẹp luộc nẹ đài ca nơi nam khá cứ mình miên ở bà xã nà mùi cà lãng tế hai có mình miên ấy đại thua ở rộng khăn đó là play chất play ở rõ mà bỏ luộc nẹ đài ca nơi nam khá cứ miên sọc sở vật tập hiếp tiền tới tiền màu bà nhà hà sọc hiếp vẫn cứ lộ bà xã ọt miên chứ ọt miên cron ấy tế nơi thay xảy đi bà sân bà dương chứ bà sân bà dương cron có dương chia xa bật bao ý bí ca chư cron đi vinh đại lúc nẹ đại ca đây cho nam khá lục hữu cho chùm điệp chung thác sọc hiếp lộ bà xa bởi dương cử lê từ mưa rương rai snai ha vinh lục nẹ đại ca nơi cho nam khá lục hữu cho chùm điệp chung thác miền phiếp và ai mà hãy miền phiếp cái ta sẵn lãnh kia dù chật kia từ vinh từ màu nát lục nẹ ca cho nam khá từ snai ha bộ bình tật nói hiếp và ai mà hãy snai ha bộ bình tật nói hiếp sát rồng muộn bà hay à vậy đã sầm khăn tiết nút lúc nẹ đại ca đây cho nam khá nâng tự ban đây này hạt mấy bà sân bây giờ toàn đảo cũ hai bà sân chia dương chua và cái kia cho mùi nâng sẽ đây này hạ ấy tiết sau nút có dương căn tài miền hiếp sở lãnh kia hay có miền ca dụng dụng chật kia từ bên tầm màu phòng đại chẳng sở rộp sẽ đây máu lúc nẹ đại ca nơi không cho nam khá lúc rưu trong trường nghiệp chúng ta cứ lục nẹ nâng tự tuôn bàn liệp chơi xong lầm bồm tiền ọ tiền càng nghe rộng xí tiền càng thua đầm ná tiền sọc hợp hiếp tiền sẽ cái đầy hà chẳng xung lục nẹ không mắn lệ xâm náng bầm bờ rồi cài prám hai xe nơi video lục rùm hà chung mũi đạt lệ bầm bờ rồi cài prám nụ lục nẹ nâng miền liệp nụ lục nẹ nâng miền chơi hai lục nẹ nâng bật nà cách ca ấy bàn xâm nhạc đôi cái đầy bầm nón phong bật nà tiền ọ đôi ở vấy đầy lục nẹ bỏ lục rù xông chung bớt đó con trái tiền ọ để cài đầy chân khám nơi thay xảy đi ở lục nẹ miền liệp miền chơi ở lục nẹ vừa với bàn xong bọc cộp nè bà đòi cái đây sở lánh đòi cái đây chung bơ đò lục pi lục ru mà hai chúng từ cam ở lục nẹ chân con trai để cao chạm khá đi sòng thâm nhỏ nhóm hay bao lời nam nhỏ nhóm hay đừng phía bởi rí ấy đọng bay thay sai ní ở dưới bóng pinh nơi ca nghĩa bóng pinh nơi phía rạc cách bọc cộp đòi phía lọ thay khá và sai cùng bố ổn đồng ổn đóng cua chỉ ti chặt chất xâm nhập lục nẹ mà dương sông bằng chóp nơi chỗ chỉ ta thì xây lục nhẹ để cả nơi chẳng khá trâm tài bằng nít khiêm sông bằng to tu tiê chún đó con trai pro xây để cả nơi khăn nông chẳng thọ chẳng thọ ai nó vinh thì xây xâm rạp ngay pro hốt nhẹ để cả nơi khăn nông chẳng thọ cư thì xây lục nhẹ mật chung đôi nìa rì xây mật chung nà bóng bố nà lục nhẹ cả chẳng thọ rì xây mật chung lê xâm náng bằng bây rồi hà bún bó xâm náng bó bày tỏ lấy sầm nắng bồng bảy hà bốn po sầm nắng po bảy tòng con trai nát bà chẳng lục nẹt đại ca nơi chẳng nằm thó ri xây mật xuống lấy sầm nắng bồng bảy rồi hà bốn po sầm nắng cứ po bảy tòng chẳng nơi ngay sai đi lục hữu trong trường nghiệp chun thá con trai tiền ó đại ca nơi chẳng nằm thó ri xây đã bỏ con trai cứ mật xuống nát bà hay chẳng con trai đại ca chẳng nằm thó xuống không mân lấy sầm nắng bồng bảy rồi hà bốn hay po sầm nắng cứ po bảy tòng nát con trai đại ca chăm thoát đầm bay từ tua liếp đầm bay từ tua cháy xô không mân lệ sầm nắng bồng bảy hỏi hà bốn hai xe nơi video lục rùm hai chúng đặt lệ bồng bảy hỏi hà sập buồn riêng xây lục nẹ đại ca nơi chăm thoát nơi ngày dài ní lục nẹ nâng và có kịch ca nghiệp và chăm ngay lục nẹ phơ nơi kịch ca xe nút cứ miền hiếp lọ và xá miền phiếp xong bà cóp hay có miền phiếp rít châm ra nơi không chất rộ bỏ lúc nẹ phong đài ở à vây đài xong khăn xong rạp ở lúc nẹ đại ca nơi không chạm thọt nút cứ lúc nẹ nâng chuộc mà nụ lõ chuộc mà nụ đài kê nâng non sẽ đầy sốc sẽ đầy châm ra mà đòi dưỡng hai kê nâng ao liếp ao chơi mà đòi dưỡng đài ruột nơi không chi một phiếp chạm ngày lúc nẹ đại ca nơi không chạm thoát nơi thay sai ní cư lục mẹ nâng của Phật tư tam được dạng cách càng nghĩa tam được dạng cả lụa đố và cô bảo bó trình châm chỉ vật ấy cư miền phiếp lọ và xa thay thả ná cư ập miền ấy đã chỉ cả rèn xe hỏi gọi miền cả khát bằng lấy cư ở về với đồng của Phật tư đôi rồi lùn thay sai lục mẹ bần để dạng phi ca thua đồng ná với lục mẹ cả chạm thoát ná bà cư xong ở miền cả phải dạng của buộc bằng tình
lúc nẹt này cả năm thoát lục lưu trong chuẩn bị chút tham lời thay sai ní xông ao lục nẹt miền ca bây giờ bây giờ của bản tính nó còn trái nát bà năm thoát nè bà mình miền ca bây giờ bây giờ tế bà mình cái hai thà bà mình miền ca bây giờ bây giờ tế việc khác miền bằng hà nam mỗi cả lại chỉ dạy thả hết là không cả thua đồng này bây giờ mình chăm bạch tế nó còn trái cũng thua đồng này từ play ngay thay sai ní bà mình chăm bạch tế cả thôi lòng nào từ play ngay lục rú sông ao miền cá sông ao miền cá khan từ cục thôi lòng nào ấy nắp play ngay bàn tay bây giờ thôi lòng nào chích chích Obama hay dương thôi lòng nào từ xá dương thôi lòng nào từ bạc cọ cà nghi roxy chăm bát dương từ bồng bình cà nghi ấy tiền sau nút dương bây giờ bây giờ thì tới nát bây giờ bây giờ cục chụp ảnh cho nó chó bà bỏ đây bây giờ bây giờ mười chín mười sáu mọi bàn chắc bật luôn bà mình chẳng tí về ai biến bằng hà na bằng hà cát lại na bông bồn á chẳng xong xong chuẩn bị chuẩn thác bằng hà cát vừa đồng ná xong ở bờ dạt bàn tay bây giờ cần lấy mưa bằng hà sọc cái phim vĩnh lục nhẹ để cát nơi chăm khó cứ mình miền ấy đại chỉ cả rèn xẻ tế hai có mình miền ấy đại chỉ cả mỗi đại lục nhẹ miền cả rồi bà róm rư có chẳng bắt rơi tại kết rơi tại hay nụ tì bà hai bởi dương đi dây ông bì rừng rai sài hà vĩnh lục nẹ đại ca chăm thoát cư miền phía bài và hém bởi tuộc bây chỉ ca đọc chăm ca một phê chăm sở lãnh thân một phê chăm ca đói có sẽ cái đây sài hà rồi bỏ ọt lục nẹ nó cứ miền sạp phía bài và hém chè sở lãnh thân nia chè dụng dụng thân nia đôi cái hai thà đôi nẹ cú sài thamay mây thamong chẳng nát ọt chua khen tế hay có ọt bạc cây khen đấy cứ sài hát bộ bên cận đói phía bà em là hài nhẹ cả chăm thọt nát sở rộng mà vĩnh lục nẹ đại ca nơi không chăm thọt đi xây được bỏ ọt lục nẹ cứ bà mật chống lê sầm náng được bỏ lục nẹ cứ lê bầm vầy rồi hà bún bò sầm náng cứ bỏ bạch tòn à vầy ca nghe bà chăm thang ấy cứ lộ bà xá vậy để vừa đồng ná xong ở miền ca prong phải dắt bằng nhà sốc hợp hiếp là ó cú snai của bà em là hành chẳng lục rưu xong chun bơ chun chơi đó con trai pro srei tiền ó đài ca nơi nằm tho xong ở miền liếp xong ở miền chơi xong ở bạc na nơi cạnh ca ấy ban xử mẹ đôi cái đây bằng nông phong bạc na chạp bị bên đi tổ tẩy xong chun bơ nát tiền con pro tiền con srei bài cầm phong tự tạm đàn thu sản ca lái nế ở tập bàn lưu xong lý đạo bọn lục rù mà hai chung để dưới ở tập bàn khơi nơi ca tụ tì đạo bọn lục rù núp lục nẹ nâng miền liếp lục nẹ nâng miền chết đôi bọn bóng đạo bọn lục nẹ đại phong bạc thân à xong ăn ở nhà bình chóng nơi chức nằm thọ trâm phục bẩn ní dương bật to mà đòi chức nằm rôn mình mặt đồng rìa xây đạo bọn con trai đại ca nơi chức nằm rôn lục rù chọn chùm điệp chung thán nơi thay xảy ní cư chỉ thay mũi đại lọ bà risai របស់ លោក អ្នក ដែល កើត នៅ ឆ្នាំ រោង បាទ កូន ចៅ ប្រុស ស្រី ដែល កើត នៅ ឆ្នាំ រោង risai របស់ អស់ លោក អ្នក ប្រចាំ ថ្ងៃ ប្រហោះ គឺ risai របស់ លោក អ្នក ឡើង ខ្ពស់ ត្រដែត កូន ចៅ ដែល កើត នៅ ឆ្នាំ រោង លេខ សំណាង 966 ពណ៌ សំណាង គឺ ពណ៌ លឿង លោក អ្នក ដែល កើត នៅ ឆ្នាំ រោង កូន ចៅ ប្រុស ស្រី ទាំង អស់ ណា risai របស់ លោក អ្នក ឡើង ខ្ពស់ ត្រដែត lệch sầm nắng trầm buồn rồi học sập trầm muối chậm nay ai po sầm nắng rồi bỏ ở lục nẹt cứ po lườn lục nẹt để cái nơi nằm rôm nơi thay dậy ní ca nghe phải chẳng ngày rồi bỏ ở lục nẹt ca bọc co mực rồi bỏ rồi xì bọc co rồi bỏ chỉ chậm chỉ vật ấy tiệt sau nút cứ lục nẹt nâng miền liếp lục nẹt nâng miền cháy hay lục nẹt bật na nơi cái ca nghe với cứ ban sầm rách đôi sẽ cái đấy bỏ non phong bật na hơi có hên hên nơi không chỉ vật rồi bỏ lục nẹt đài ca nghe lũ đồ rộng xì ca thơ bà co bà bò ai chi và cám cư lục nẹ nâng miền liếp miền chơi đồng ná ca tơ lọ o và xả nạ bà à vậy đại chế ca riêng xe nơi thằng ấy xảy đi con nâng tổ tuôn bàn nơi ca đọc xảy chân màu vĩnh hà vậy đại liếp à vậy đại chế nó có lục nẹ nâng tổ tuôn bàn sầm sầm chập vì thằng ấy xảy đi tơ phong đài thằng ấy xảy đi cư chỉ thằng ấy mũi đại dương miên ả rõm đọc xảy thay xảy đi cư chỉ thằng ấy mũi đại dương miên ả rõm lọ và xả chấn dương thơ cách ca nghe ấy rưu mùi cầu dương xâm rách ngay cách ca ấy nút cư nâng bán đôi bóng nón bóng bạc ná hà vậy để rất tay xâm khăn tiết nút xâm rạp lục nẹ để cái này chân nằm rốn cư lục nẹ miên cùng nất bạch nhà viên vây phư thá nơi thay xãi cua chỉ tìm mùi đại chia một cặp hiếp xâm rạp khuôn trường hai bởi này dây ông Pika thôi đồng ná tới ti chất ti chai vĩnh cư lục nẹ để cái nơi nông chân nằm rốn nơi thay xãi nít
cứ lúc nẹ miên cái hai thá sốc sụp bạc tập hiếp nơi khăn ca thua đồng ná tới tí chất tí chẳng ngài bê khát đồng ná để dương tranh tới dương kết thá chia đồng ná thoa mặt đá thế bằng tay đồng ná đại dương kết thá thoa mặt đá lúc cứ việc phải mau chi mần thoa mặt đá cứ dương tự tuôn bàn này liếp cứ dương tự tuôn bàn này cháy hay có dương tự tuôn bàn này sốc chùm rán hình hình nơi khăn nông chỉ vứt ở bọc bụi dương đại luộc nẹ đại ca nơi nằm rốn cả thôi đồng ná cư miên sở bật tập hiếp hai tuột bàn điệp sầm nàng màu vĩnh hai bên dưới ông pi bành hà mai hà bà sông tốt bên dưới ông pi bành hà sọc hợp hiếp bành hà sọc hợp hiếp cư sọc hợp hiếp bằng luộc nẹ là o bà xá sọc hợp hiếp bằng luộc nẹ bà bây thay thá sọc hợp hiếp bằng luộc nẹ rưng mòm đôi đầm rầy xá đôi đầm rầy cho bình đại dương ái miên cái hai thà cổng lăng cái cổng lăng chất cổng con thì không cả thơ rư môi cá bóng bênh nơi phía rạc cách chênh xếch tạo với đại dương chẳng thơ môi bên tiết nó lục rưu trong trường điệp chôn tháp bẹp bón chỉ môi nâng rương sài hà cứ lúc nẹ miên phiếp là o bà xá miên phiếp ai mà hai em chùm môi khía miên phiếp cái hai ta sắp lồng mút chùm môi khía nẹ đài miên bây bà bôn riêp ca hai dù cho nam nó có cái hai tha căn thầy sở lãnh khía căn thầy sắp lồng mút chùm môi khía nẹ đài miên sài hà cu sang xa một toàn riêp ở bia bì ấy có căn thầy sở lãnh khía dôn chật khía nẹ đài một toàn đoàn cú có đoàn cú hai nẹ đài cầm bông tài xa rập hiếp xong sài kế tha bóng ôn ôn bóng sở lãnh ôn dù hai ta ôn bóng tài rì tì chẳng à vậy đài xong khán chùm lói đài rông chấm kê có bán xa rập hiếp rập vinh tha kê có sở lãnh dương đài chẳng vì chìa vậy đài là ô bà xa nẹ đài một toàn miên cú cư miên cú thở đoàn cú nẹ đài xong sài kê kìm toàn chá lói xa ấy kê kê chá lói đài chẳng á bà hai bó nẹ nẹ cái hai thanh nhẹ buông mái nhẹ đây nơi mà nhẹ ấy nhẹ đây single mình bật na sai hà tiết dưới cùng biến phim em là hai em sờ lạnh kia chụp môi nâng côn trai nơi con crom cruza phòng đại chân lục room hai chúng sông chun po đo côn trai để cả nơi chân nằm rung từng ó sông ở miền liếp sông ở miền cháy hai lục nhẹ không mất nơi lê sầm nắng đây lục room bàn trai chúng cứ lê bà cứ lê bổm bay rồi bà cứ lê bổm buôn rồi học sập làm mùi lê sầm nắng bổm buôn học bổm muối po sầm nắng cứ po lường bổm buôn học bổm muối po sầm nắng po lường đến như khi chơi lấy sầm nắng là bỏ lúc nẹt nơi thay sai mà chẳng sông chun po nát thành con trai pro sợi từ ót rồi mọi bàn liệp bàn cháy hai nâng sầm nắng hai hề hề con trai nát bà lúc nẹt để cái nơi nằm rồ khiêm sông ạ này nhát bật mình chọc cả tu tia nơi chốt chỉ ta đi xây con trai pro sợi để cái nơi nằm rồ trầm tai bập bẩn ní hai dương bẩn tó đó là con trai pro sợi để cái nơi nằm mà sàn nằm mà sàn nơi ngay sai cứ lục nẹt để cao chân nằm sánh con trai pro sấy để cao nơi chân nằm sánh ri sấy là bỏ lục nẹt cứ ri sấy mật sùng ri sấy là bỏ lục nẹt để cao nơi chân nằm sánh cứ ri sấy mật sùng bà ri sấy mật sùng hai lê sầm nắng cứ lê bồng bơ rồi đọc bồng bốn po sầm nắng cứ po tập rồi lê sầm nắng bồng bơ đọc bồng bốn po sầm nắng cứ po tập rồi bồng bốn á bà chúng chúc chị ta đi xây con trai pro sấy để cả nơi nông nam mà sánh sải đi đi xây là bỏ lục nẹt cứ mật chùm lê sầm nắng cứ lê bồng bơ rồi đọc bồng bốn po sầm nắng cứ po tập rồi nơi thay sải đi chúc chị ta đi xây là bỏ lục nẹt cứ mật chùm đôi chân cá thua đồng ná tây ti chất ti ngay là bỏ lục nẹt để cả nơi nông nam mà sáng cứ miên phiếp là ô bà xá ọt miên bằng hà nam mũi đại trìa đẹp xe thế hay bần dây ông đi cách ca nghiệp chạm thay ca lụa đồ rô xì ca bọc bọc rộp bọc xem xe xâm rẹp lục nẹ nó cứ miên phiếp là ô bà xá hay có miên phiếp ở chục cháy hay có rít chùm ràn phong đáy xâm rẹp lục nẹ đại ca nơi chạm chút nơi thay xảy nị hay xông tốt nó chạm mà sáng xông tốt bà lúc nẹ đại ca chạm mà sáng nơi thay xảy nị cứ cả nghề luộc đồ rộng xì ấy cứ xong bọc cọp ná lọ ná ọt miền ấy đại chìa cả phây bụi tế cứ thả lọ bà xài luộc đồ đạch ấy thò mặt đàn á ọt miền ấy khát bằng tế cứ xài luộc đạch hai có lọ khó bà xài đáy luộc nẹ cả chân mà sánh hai bần dây bị cắt thua đồng ná khó bà xài hai bần dây ông bì bánh hà sọc hợp hiếp luộc nẹ cả chân chút xong tốt mấy cơ tiên tới chân chút chẳng lắm bà mà chẳng nẹ chăn chú mà nâng lục rù tiện đấng bà lục nẹ đại ca nơi chăn mà xanh cứ bà xa ở thay thá của bây ná ọt miên bành hà nà mùi mọc cái lá ứng xử mẹp ọt lục nẹ đại ca nơi chăn mà xanh dù thế cứ chăn mà xanh cái hai thá sốc hợp hiếp lộ bà xa sẽ cái đây xanh hát có rồi luôn đấy ọt ấy thế nơi thay xa ảnh đi
bà chẳng sợ mà với lúc nẹ đầy cái nơi chức nam mà sánh rì xây được bao lúc nẹ mật xuống bà lê xâm náng lúc nẹ đầy cái chức nam mà sánh cứ lê bầm bơ rồi đọc bún bà bầm bơ rồi đọc buồn xong tốt nát bầm bơ rồi đọc bún bò xâm náng cứ bò tập rồi hay về vậy tất cả cứ là ôp sát về vậy tất cả cứ bộc bày thay thá, sầm rập lục nẹt để cả nơi chức năng mà sáng chụp chơi nè bạn chẳng xong ở lục nẹt cả chức năng mà sáng chui xe lấy bổn rồi đọc bổn bốn hãy comment lấy bổn rồi đọc bốn đọc bây từ tua liếp đọc bây từ tua chơi từ ốc nè bạn lục rú mưa khai chăn nắm xua rương rú mặt chia gì na thì đấy con trái nó bạn mưa khai chăn năm ngày nâng tu tiên nơi chung chia ta đi xây chăn năm tiền đọc bí tầm bán của mùi chăn năm thế chung chơi khao thó rô mà xanh nơi sau của mùi chăn năm tiết nó con trái cũng ăn tên là chào lục rú nó hay con xây mấy nít còn xua thật lục rú bạc chia nóng dăng mạch tử lục rú thay mấy nít trên video rương rú bạc chia nó cứ vì chọc sọc rộp hay rương rú bạc chia lục rú trong trường nghiệp chung thác chư cư chia ca cổ rúc chung phố ở bốc mà đáy đá mà bỏ dường đáy bỏ ra na trá kê tay tay cổ rúc nơi cổ bạc chê ní dù chân nằm mà hai rộp con chân nằm hay tăng phí xa mạnh cơ mong mấy mình mến tượng nâng cổ rúc về để cổ hai chung bàn pháp lục nẹ tê cứ hẹn ấy bàn trăm bạch cổ rúc khu bạc chê hay khu bạc chê nó mong bì ná khu bạc chê nó cứ chia cổ ở bốc mà đáy đá ủ tế ho tha chết ní dương cá chia ở bốc côn nâng khỉa bằng tay đọc về dương sạp riêng khuôn tới chiếc cáo dương tạc cá chia côn trai nẹ nó tây chăng tới nông vọt đắc viên vọt tờ sẵn sàng chăng ở bốc mặt đáy để nơi nông chiếc nế quát nâng tới tám thai đã xa dương nơi chiếc cáo tuộc bây chia prai prai chạy bì mình men côn quát tiết thế tờ cá chỉ côn nẹp xên gọi đói bằng tay có tự tuôn ban nơi cả ca thai đã xa bị cột chẳng à ca rạc để dương miên cụ cùng ná rư của cụ bát chê tam thai đã xa nâng cư dương miên rương ấy dương ách đằng mùn ai hát ai bọc nô đằng mùn hào dương thưa ấy có miên kê mà tam thai đã xa dương kê ao dương đằng mùn hào à vậy đã xâm khán cư dương prư dập bồn hay bởi dương ban riêng chom chun ở lô kê dương chư có bà dương mình xây chê sưu khuôn ấy chẳng dương à xa prư có bà dương à xa chư có bà hay dương miên rương ấy dương áo đăng môn chấn dương trời tai của rút nơi cừu bạch chì dương riệp ti sơn na sơn na mùi xong cua tới hay dương miên chía cừu bạch chì nên vô tận đạn của rụt tử đầm bay ấy đầm bay rụm lật lật cuốn đón tu sơ ba đầm ấy đại phục mà đại đại mọi dương nuốt đại miên cái hai thạc han pram miên tiên pram thu pram lu pram sa pram bảy pram tu sơ thọ đô mà cua đứng đầm bay rụm lật lật đòi cuốn đòi quạt chấn dương của rút quạt tới quát nằm bắt đầu nơi sẽ cái đây sốc sẽ cái đây chẳng ra ở dưỡng thua ở dưỡng đi miền cầm lăng cài mua muôn thua ở dưỡng đi đi chẳng ra ở rộng xì miền bán thị trẻ tử chung thua ở dưỡng đi cà phía nơi một phương quán phơi nông nát nẹ à cọ nẹ sọp ấy chọn phương phương ấy mà lươi dưỡng cứ ập bàn tế chẳng cá cổ rốt cư chạy cạp đánh cốn hơi dưỡng nâng tựa tuôn bàn liếp tựa tuôn bàn chạy màu vĩnh năng con trai nát bà hơi bẹp con chùm môi nâng ở cụ bạch chiên ní cứ con trai tiền o để trong bán dược từ cổ rốt nát lúc nẹ đềm miên à cả rạ đôi đai lục cụ bàn chẳng liếp chút cứ con trai ai tùm nẹ tùm đông chạp chôn phêch bàn hơi có ai xu nôn tới vì lục cụ bàn riêp trong đời to đây đầm bấy trái chun đó con sơ con càng lại nát đầy lúc miền chùm nửa hay nâng miền ông bạn đi xảy thả quát miền cừu cầm nát hay quát trọng của rốt cừu cầm nát muối đầy miền làm lại xong rốt hay thơ trời tám của bốn khát hay do tập ra phát thơ tuôn bàn liếp cháy lục rù miền riêng trong chun con chạy chẳng con chạy trong bán chạp cho tới nông phê bà dọc từ prapra tới đồng lại xong rốt hay cột tới dương miên dương ban tới miên lui lực nâng rộp rồi rộp bòn rộp mơn rộp sàn đỏ nát cả cột rốt cứ chỉ cả đằng cồn hay mùi bên tiếng nó chop chùm mùi nâng rương nâng côn trái ban đắng được ruồng vậy và màn ngày cho cái cứ cầm muôn sải lục nẹ đại miên pành hà đây và côn mình sợi trời cái nía chua và cay cái nía rương mùi cầm miên pành hà cam mà cốc bài chuyên nhé nó đầy miền xây miền ấy ấy chẳng có bông tên là tên này bài chất bài ấy chẳng lúc này ai thua cả chiêu nơi của muôn sài đó xạ sức rồi bỏ lục cùng hai chung bán của muôn sài xạ sức ní cứ xóm chanh pi pro tiêu sài mà rồi cùng bấy mốc chùm môi nâng cổng muôn đó xạ sức đại lục rù bán sốt nơi môn là không kia thá hai con trai dục từ bà tức rõn tập đất của muôn đi dù liếp đình chạm đám chạm chuyên bởi vì mọt lưu khóng chương sọ sẽ đám chú ý
nút lục nẹt nâng tự tuôn liếp, lục nẹt nâng tự tuôn cháy, hai lục nẹt nâng tự tuôn nơi liếp xâm nàng. Đây bà bốn sản lãnh thế, miền phía bà em là hai em cho mỗi trong cổ xá, hai bà dương thua đầm nà tư ti chất ti cháy nút miền kê ảnh nất miền kê sản lãnh, hai miền kê ở liếp ở cháy. Nát bà dương cho cha ca nghe ấy tiết cơ dương liếp, rương thọ nâng tất cổ căn tài lọ đáy, xâm nhạc bóng bà ôn luộc đầy lố, xâm nhạc bóng bà ôn luộc online để chụp nhiều chụp ả tiện thị trôn trái, nơi trong ca này nôm ở kê tinh là bà ấy bà dương bán commission, bán prạc, cầm rãi trường xa, bán công xông ấy nâng, dương môn nâng tình giấy kịch ca cho mỗi cái dương liếp nơi cầm muốn snipe đó chỉ tì xa sật nâng tới, hai dương tên là giấy kê tới cứ kê chô từ chiếc kê prom tính hai dương có bà. Có dương ai pra bản hay cầm muốn cứ khơi hình chân đấy bằng ta thông ná bóng bóng ná ai liếp mà chăm mà nó phong ná bởi dương liếp tích tích dương pra bản mà chăm tự bị chăm luôn chân dương liếp tới vô hê dương liếp tới vô liếp dương liếp tới vô chây chẳng tất ná bà cả lụ đô có chân đấy cả nam ta kia nát kia sở lãnh kia pinh chân dưới cứ dương ai pra cầm muốn ai chỉ tì xa sức nâng bản chân con trai trong bán ai chạp cho tự nông phêc lục rú nâng riêng trong chung bố tha sao tích tê ná chạy tên ý dây tư đọc bây ở ở con trai bạn bà cục cục này bây giờ ta mặc hai tiết ở đó phải chỉ ở miền tây lên vừa hai bẹp con chủ mối nâng cầm muốn sai đồ xạ sật đi nát nhẹ nơi khéo bật tích của ai bà bàn đai nát sọc bà răng sọc Australia sọc Canada sọc xạ rọt Amrit sọc ấy cả đó cứ lúc này ai bà bàn hay chung quanh bằng hai mũi tiết lúc này lụt đồ ọt đạch lụt đồ mình đạch nát bạc hàng cùi tiêu bạc hàng cà phê bạc hàng lụa cả nát lụa đi chênh lụa score lụa ấy thông o kê lụa chật dương kê lụa đạt ú mà nụ chôn mà tầm hoang chú nê ạ có sao lấy đại ấy là bỏ lọ hay lụa thao kết nơi ta kê mình tình chân màu bị dương cả lồn mùl nát ọt bàn pra nơi là bỏ đại sạng sân rư mùi có pra hay là bỏ nó vì mình sạng sân là bỏ nó vì mình lọ chân côn trái ai tùm nhẹ tùm nông chạp chô không phết nằm bấy kẹt tống này chiều nơi dôn sạng sân là bỏ lục rù mà hai chúng cứ dôn Mahalip nâng dôn xa rì ca lên thảo dôn Mahalip nâng dôn xa rì ca lên thảo ní cứ chỉ dôn mũi đại xạ sức bóng phót xâm rạp con trai lũ đô râu xì nát con trai đã tam khuôn con trai đã cả lãnh lũ đô con trai đã được nông tiết cứ nâng miền liếp cứ nâng miền chây nát con trai nát bản chân con trai bởi trong ba nơi dôn đô xạ sức ní con trai chát cho tật nông phê cơ bò lục rú cứ con trai nhưng mình liếp cháy do tờ pra tới cứ bán xong và có cứ bán là ổ xài hơi chụp cháy nơi không chỉ vật tiết lụt đồ đại rộng xì miến cả nà tờ lụt đồ đại rộng xì miến bán lùi xo hay lục nẹ nâng chụp cháy lục nẹ nâng thuở ấy có bán tờ xài có bán thay thả đại nhưng chẳng dọn mà hà liếp hay nâng dọn xa thật cả lần thao nó miền cầm mắt bóng bốn chát chô được không phê thế đồng bây chẳng chiếu rưu mùi có chẳng thuở ấy mùi chẳng tới áo con trai sợ con nâng dốc từ pra tức bàn xong khóc hai có bàn là ổ bật xa rộng xì ở miền bàn kê tức rộng xì ở bàn chụp chênh kê tức cứ ở vầy ở vầy vì là ổ bật xa hay cứ ở vầy ở vầy vì nâng tự tuốt bàn chụp chênh hay nát bà chẳng xong ai bọn ôn con trai tưởng ổ ở miền liếp ở miền chênh nát con trai nát bà chẳng ở vầy ở vầy vì chụp chênh hay ở vầy vầy vì là ổ bật xa hay chẳng hiểm xong ai bọn ôn con mối để cá hết nơi chạm tiếng đọc bí chú chơi khá phá rộng xanh mì mẹ bộ rạc ca nâng bởi sân chỉ lúc nè kịch thạc rôn ai nâng miên cừu cầm nát hay hình toàn bàn riêng tê chư cơ ba hay có thừa ấy ập chục chơi chơi tên miên bánh hà rèn xếp lúc nè ai tùm nè tùm nông chạm chiêu nơi cừu cầm nát để thừa đòi đáy toàn bỏ lực rùm hà chống dược tờ bà bàn đồng lấy cứ xóm rộng nè bà hai lúc nè nè để lụt đồ bày trường lụt ấy nè bà thấy thấy của đó lúc nè nè con trai nè cứ bà dọn lúc rù dọn tập bà tức cứ bán xong bà cọp nè ở đây tới cả bìa phơi không phơi mất tụ bày trở nè lụt đồ chật kháng nâng sọp dương ấy dương cứ ở vậy đã xong khăn ní cứ dương trời tế thơ bằng thêm hay có cái hai thà đặt bằng thám làm bay cùng chặt nơi rương rải tiền ọt nuôi chân ở trái pi chỉ vật bỏ dương chân dương hên dương chục chơi dương rau xì miên á tiền kêu cầm nát lúc này ai cha tiền tàu châu không phê bán cùng muốn snai đỏ sạ rất có ai cha tới bán hay có cái thầy yuan sarika yuan mà hà điệp ní có ai prà bán á bong bốn á bà chẳng đăng ấy lúc này ai cha tiền tàu không phê tất khi mình sau này không cả lại tiếp dùng khai miền trung khẩn khôi quạt tê kho rụng khán con trai sơ côn ná và ô côn ná con trai ná nhóm xông và chọc thường phân nâng nhóm nâng thuê ca tu tiê bà to tiết bẹ con chứng mùi nâng riêng xây bà to mà nhích nhóm bán tu tiê chú đo con trai sơ côn ní đó lục nẹ đại ca trâm chân năm mà xanh bán rùi rò hái ở lời nhóm chô lo chân năm mổ mì bà
lúc nè đại cát nơi năm một mí ri xây là bao lúc nè nơi ngày dạy ní lúc nè đại cát nơi năm một mí ri xây là bao lúc nè mật sống po sầm nắng cứ po tập phát lê sầm nắng cứ lê bay hỏi bay sắp cùng bay lúc nè đại cát năm một mí nè cả bà lê sầm nắng cứ bay hỏi bay bay ri xây mật sống chẳng nơi ngày dạy ní cách ca nghe lộ đồ rộng si và chăm ngay là bỏ lúc nè cứ bật tới đây rồi lún bật tới đây là ổ xa đập bay trong ban rồi lún đập bay trong ban là ổ xa lúc nè đại ca chân nam một mì nước sông ai lúc nè không bắn liệt bây giờ phải sắp phẩm vấy hai xe nơi video lục rù mà hai chúng ta liệt bây giờ phải sắp phẩm bầy lục rù sông cổ rục chung bơ chung chơi đó con trai pro sợi đại ca nơi chân nam màu mì sông ở miền liệp miền chơi nếp vì phụ thật ngay dạy ní lúc nè hình hê lúc nè nâng tử tuôn ban nơi liếp hai lúc nè nâng tử tuôn ban nơi chế cách ca nghe lộ đồ rộng xì và chạm thái cứ và bật tới đây là ổ bà xa ná ọt miền ấy đại chế ca khoác khát rưu mối có chế ca khát bằng tề bà hai mùi tiết nút lúc nè đại ca nơi chân nam màu mì tử đáy cứ ca thua đồng ná tư ti chân ti trái cứ miền thiệp là ổ bà xa ná thái xa ấy ní ọt miền ca rèn xế hai có ọt miền ấy đại chế ca rồng khát đó là lúc nè tề hai ba nỉ dây ổng bí sốc hợp hiệp vinh chân nam màu mì có hiển chư đáy nơi thái xa ấy ní chẳng xong ở miền ca phải dạp phải dạy tới lúc nè đại ca chân nam màu mì cứ mình xây chia là ổ bà màn tế sốc hợp hiệp chẳng phải dạp phải dạy hai bên dây ông bí sẽ cái đây sai hát lúc nè đại ca chân nam màu mì cứ nâng từ tuôn ban nơi sai hà và em là hai em sai hà là ô bà xa ná ọt miền ấy đại chìa ràng xếp hai cậu ọt miền ấy đại chìa cao chân lua và cái tòa tên khả niệm đại lục hú sông chun bớt đó là con trái đại ca nơi chân nằm bổng mí sông ở miền liếp sông ở miền cháy sông ở bà thân nơi cách ca ấy ban xử mẹ đối xì cái đây bổng nóng phong bà thân chẳng lục nẹ đại ca nơi chân nằm bổng mí riêng xây mật chung bà lê sầm nắng bay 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 qua sầm nắng bọt tập prạ chẳng làm bay trong bàn liệp sầm nắng làm bay trong bàn chụp cháy sầu mọi côn cắt trái để cả nơi nằm một mì nắng không bắn lê bay ở bay sầm bay hay xe nơi vị tổ khu mà hai chúng đã lê bay ở bay sắp phẩm bay khu mà hai chúng sông chun po chun cháy đó côn trái pro sấy để cả nơi nằm một mì sông ở sông phật khóc sông ở hề hết đôi bồng nóng phong bật mà hai dân bật to bị nằm một mì dân châu lo nằm một mè côn trái nát bà một mé thay sai ní ria xây là bỏ lục nét lan cua tập đại bà chnam mồm mé ri say ra bọ lục nẹ thai sai cư lang khpu trọt đai lê sam nang cư 988 po sam nang cư po ka chuk chnam mồm mé lê sam nang cư lê 988 lê sam nang 988 po sam nang po ka chuk con chau đai kaet nơi chnam mồm mé sôm con chau comment lê sam nang muay tới cứ lên 488 hay po sầm nắng cứ po cà chu nơi thay sai ní lúc nẹt đại ca nơi năm một mé cách càng nghe lụa đô rô xì cách càng nghe phơ ai chi và cam xem xế cứ lúc nẹt xong và cọp hay lúc nẹt miền liệp lúc nẹt miền chảy nẹt ca năm một mé miền liệp miền chảy tăng vì thay đi tới nè bà tăng vì ngày ni tới là siêu thay mà thầy buôn ní cứ chập đào miền liệp chầm hai màu hết đó thay sai cứ cam từ miền liệp và thành tiền chẳng hên hên chụp chế lụa đô đại rô xì miền bàn nát lụa nẹt ca năm một mé hai ba nỉ dây ông pi ca thôi đồng nai tây ti chân ti trái lục nẹt đại ca chân nam một mé cứ miền phía lo và xa nó ở miền ấy đại chia ca rèn xe tế hai ba nỉ dây ông pi sốc hợp hiệp vẫn có lo và xa đái ở chữ ở cồn ấy tế một mé hai ba nỉ dây ông pi sẽ lấy sai hà vẫn cứ miền phía ai là hem là ốc là ơn tiếng chửi mũi nâng xoa mây phe để giết tiếng chửi mũi nâng cú sai hên hên chụp chơi sờ lạnh khnì nát nẹt đại toàn đòn cú có đòn cú nẹt đại chua khnì ở đây một phút của trời đại khnì vinh chẳng sờ động mau vinh lục nẹt đại ca chân nam một mé lấy sầm nắng cùng buồn hỏi bài đồng vấy po sầm nắng po ca chụp nát hên hên chụp chơi cướp bạc cá lục lưu sông chun bờ bà chẳng dương phải chọc chân nam một mé dương chỗ đó chân nam vờ chân nam vờ có đi xây là bao lục nẹt nơi thay sai đi cứ lê là bao lục nẹt cứ mật chùm đái bà vợ cô mật chùm đái ở lại ở châu tế chân nằm vợ nơi thay dạy này chân nằm vợ đi xây mật chùm lê sầm náng cư lê bàm buôn rối bạch sắp bàm bẩn lê sầm náng lê bàm buôn rối bạch bẩn po sầm náng cư po ca trò bạch bầy chân nằm vợ lê sầm náng bàm buôn rối bạch sắp bàm bẩn po sầm náng cư po ca trò bạch bầy chẳng nơi thay sai đi lục nẹt để cá nơi nằm vô kể cả nghi lụa đồ rộng xí cứ bọc tới thò mặt đá ọt miền bành hà nà muối màu ràng xẻ tế cứ lục nẹt rộng ấy của rộng nâng tới bần thái ọt miền liệp miền chế tế cứ dương lụa đạch thò mặt đá mình khát bằng tên á hơi có mình miền bành hà ấy để màu ràng xẻ đấy chung vĩnh bành hà cái hai thác cá lụa đồ rộng xí hình hình thò mặt đá
bằng hai ca thua đồng nai tới ti chết ti ngay xem đẹp luôn nè để cả nơi nam vợ có và xa đã thay thà đấy ở miền cả y tế bà luôn nè thua đồng nai tới chết có bán thua đồng nai tới ngay có bán sẽ từ luôn nè bà hãy bên dưới ông pi riêng rai sọc của phía vinh nè cả nam vợ sai sọc của phía bắt sơ là ôm màn tì sai sọc của phía bắt sơ là ôm màn tì con trai để cả nơi nam vợ nè Krum hai chung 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 mình ấy tên là con trai nát chạm vốc hình hình chung bó xâm nàng là ổ và tốt mà tiết lục rũ nâng tu tiên chung đo con trai để cả nơi chạm rau cả rau cả nơi thay xe đi lê rì xây rồi bọn lục nè cứ lăng cấp bố tạo đại con trai cả chạm rau cả rì xây lăng cấp bố tạo đại đất thay xe nè bà lê xâm nàng cứ lê phía mỗi bát bó xâm nàng bó khắp mày chạm rau cả lê xâm nàng phía mỗi bát bỏ xâm nán cứ bỏ khám ảnh nè bà con trai thuê cách ca ấy rộng xí ấy có ban xong bỏ cọp đấy lõ chụp cháy ở miền ấy đại chỉ ca lãng rèn xe xâm nhập lục nẹ tế bà cứ lõ bỏ xa thay thà ở miền ấy tế cứ bàn thà bỏ cọp tới đời rồi luôn bỏ cọp tới đời chụp cháy rì xây đại ca chân cá nè bà có bùa tạo đại cả thuê đồng nai tới ti chết ti cháy có ở ấy đấy cứ miền phía bờ luôn hay miền phía là ở xã bà chăn cá hay sọc phía còn là ở sẽ cái này hà vĩnh có căn tài rất là muốn và em là hài ai nâng nhẹ cá chăn cá miền liệp miền chạy chỗ hay sáu bảy chất hay có rì rì lúc nhẹ nâng chuốc tài mình là ở là ở hay đại chuốc tài mình nữa đại miền còn là thoát chỗ mà này nông chỉ vật ở bờ lúc nhẹ chẳng lúc nhẹ cá chăn cá lấy sầm nắng cùng phe mồi bay sấp po sầm nắng po khăm mày lấy sầm nắng cứ phèm nổi pet sắp po sầm nắng cứ po khăm ai nát chun po chun chay đo con chay để cá xem rạc cá sôm ở miền liệp sôm ở miền chay sôm ở hề hề được bẩm bóng po phát nà và tổ mặt tiếp nhầm sôm tu tia chun đo con chay để cá nơi nằm chò chò ria xây này thay xây ní cứ mật chúng lấy sầm nắng mà rồi chặt sập bẩm bớt po sầm nắng cứ po cầu kỳ con chay để cá nơi nằm rạc cá ở sôm tổ để cá nơi nằm chò sôm comment lấy mà rồi chặt sập bớt hay po sầm nắng po cầu ký comment lên mà đối trận bật xe video của mà hai chúng đã lên mà đối trận bật chẳng ca nghe và co và bo rock si và trăm thấy sầm nhập lúc nẹt đại ca nơi nông năm rò cá cứ lúc nẹt nâng miền hiệp cái thà xong và co và o và sa thay lá bung bua ột đông ột đầm ột miền ấy đại chia rương rai nát đại chia ca rèn xe tế lúc nẹt rock si cái thà miền ban thọ mật đa ấy thọ mật đa chẳng tới là ở xa nè bà slot cái hai thằng là o nè bà ca nghe rock si lũ đô ấy nè bà hai con miền ấy đại chia ca đại dương kịch hạ của bà chất rêu môi cò vậy đại mình là o tới cứ là o và xa hai con là o thay thái chung búa ca nghe rock si lũ đô và chạm ngày bệnh dây pika thôi đồng nói nè cá nằm chó cứ ở đây thế bà nè đại cá nằm chó nó cứ ở đây thế cá thôi đồng nói tây ti chết ti ngay có miền sóc sự vật thực hiện hay bên dây ông pi sóc cập hiệp vĩnh có là ó đái bà nè cá nằm chó nó phần tái tỉnh chất chúng pua rương này hà ai ní lục nè treo chài tí nè cá nằm chó nó lục nè treo chài tí chẳng bà sân chia treo chài hái xung tục ở rầm ở chuột nè bà mình chẳng thích ruột nghĩa bạch tia hai chùa mùi bà bôn chùa mùi côn chùa mùi nâng sẵn xà hay nẹ đại miên sẵn xà vào đây xây bà bôn ấy cả chăm chó có thể bà giả đáy vì bố thầm mà nơi chăm chó nâng tài chuột hai chìa bì xe nút ngày xài nâng cứ riêng chân dẹ chẳng bà dương căn tạc lắng vì căn tạc lào chẳng xông ai lục nẹ bà giả bà giải tí tay nát bông bố nát bà ô côn nát lục nẹ để các nơi chăm chó cứ bây giờ thì tới nó con trai nó còn ở luôn còn ở tòa tè ấy kia khăn khó khăn khan
bà khăn ở trên đánh tê bà khăn tê trên đánh chạm khăn nát con nát bà khăn ở trên đánh cũng khăn con ơi mình lo tới con bơi bà lân miệng bốc nát lục nẹ để cả đây cho nằm trò chẳng lục nẹ để cả đây cho nằm chó lục hủ tu tì chút mà nhí lấy xâm nám mà rồi trận bắt bò xâm nám bò cực kì à vậy vậy nâng lo bà xa vậy vậy nâng chụp chạy nát bật giặt tại đường xài hà mùi tê có mọi khăn bà ô con nát bà dương bắt mình chóp nơi cho nằm chó dương chốt lo cho nằm con chnam col ri sai របស់លោកអ្នកនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺឡើងខ្ពស់ត្រដែតឆ្នាំកុលរិសីរបស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតលេខសំណាង117ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ប្រផេះឆ្នាំកុលលេខសំណាង117ពណ៌សំណាងពណ៌ប្រផេះឆ្នាំកុលលេខសំណាង117ពណ៌សំណាងពណ៌ប្រផេះលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំកុលលោកគ្រូចង់ជម្រាបជូនថារាសីឡើងខ្ពស់ត្បែតនៅថ្ងៃស្អែកនេះលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំកុលលោកអ្នកនឹងទទួលបានលាភលោកអ្នកនឹងទទួលបានជ័យហើយលោកអ្នកធ្វើនៅកិច្ចការអីគឺបានសម្រេចដោយក្តីបំណងប៉ងប្រាថ្នាលោកអ្នកជោគជ័យហើយលោកអ្នកហេងហេងនៅក្នុងជីវិតការធ្វើដំណើរទៅទីចិត្តទីឆាយមានសុវត្ថិភាពសេចក្តីស្នេហាក៏កាន់តែល្អរីកចម្រើនអ្នកដែលមិនទាន់មានគូក៏ដល់គូអ្នកដែលមានគូហើយក៏ផ្អែមល្ហែមស្រឡាញ់គ្នាល្អុកល្អើនចំពោះសុខភាពវិញគឺល្អប្រសើរអត់មានឈឺអត់មានគ្រុនអីទេណាបាទល្អណាស់ប្របីណាស់អញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំកុលដែលជាឆ្នាំកូនពៅគេរាសីរបស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតបាទអឺលេខសំណាង177ពណ៌សំណាងគឺពណ៌កុកីគ្រូមហាជុំអត់មានអីទេប៉ុន្តែសូមលើកម្រាមដៃ10ជូនពរជូនជ័យដល់កូនចៅដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំកុលនឹងសូមឲ្យមានលាភសូមឲ្យមានជ័យសូមឲ្យហេងហេងកូនចៅប្រាថ្នានៅកិច្ចការអីបានសម្រេចដោយក្តីបំណងផងប្រាថ្នាណាបាទជាអាយវសានបាទជាអាយវសានការ live video របស់លោកគ្រូមហាជុំនៅក្នុងរាត្រីថ្ងៃពុទ្ធទី24ខែសីហាឆ្នាំ2022បានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយអរគុណណាស់ដល់កូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់បាទដែលបានមើលនៅការ live របស់លោកគ្រូហើយសូមជូនពរដល់កូនចៅទាំងអស់ដែលកើតនៅឆ្នាំជួបឆ្លើខាលថោះរោងមសាញ់មមីមមែវរការចកុលសូមឲ្យនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមឲ្យលោកអ្នកមានលាភសូមឲ្យលោកអ្នកមានជ័យហើយសូមឲ្យលោកអ្នកប្រាថ្នានៅកិច្ចការអីគឺបានសម្រេចដូចបំណងប៉ងប្រាថ្នាលោកអ្នកជួបតែហេងលោកអ្នកជួបតែជោគលោកអ្នកជួបតែជ័យណាសុខសប្បាយហេងហេងសំណាងល្អលោកគ្រូមហាជុំសូមជូនពរជូនជ័យដល់កូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ឲ្យជួបប្រទះតែនឹងសំណាងល្អរីករាយចាប់ពីពេលនេះតទៅលោកគ្រូសូមអរគុណសូមគោរពលា